postavlja se ovaj banjak u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Postavlja se ovaj banjak ovom osvećenom vodom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Blagoslivlja se ovaj banjak ovom osvećenom vodom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Sad ćemo blagosloviti česticu, pa kad budu prvo palili banjake, kad se zapale banjaci, onda ćete svi prići da uzmete po jedno parče čestice, da vidimo koga će sreća strefiti ove godine da dobije novčić u čestici. Ajmo, momci, idemo. Dajte vam česticu. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Možemo, idemo. Ajmo. Ko će prvi? Po jedan. Gde su muzikanti? Priđite bliže. A gde nam je Đuka? Niste. Da vidimo koga će sreća da nađe. Izvolite, priđite. Svima srećan Božić,